Bajo estos pilares podemos observar las láminas de fibrocemento, las cuales fueron protegidas provisionalmente con un plástico de un calibre bastante grueso para evitar que se vayan ensuciando con hojas, ramitas que vayan cayendo. No van a ser afectadas por la lluvia, ya que estas fibras cemento son resistentes a altas temperaturas, humedad y tienen propiedades de flexibilidad y de resistencia muy apropiadas para este tipo de construcciones o para otros tipos de usos, ya que por ejemplo estas son de un calibre mayor. Les estaré compartiendo más detalles al respecto en la descripción de este video, pero quiero que vean que alrededor de esta construcción adelante vemos unos tanques de agua provisionalmente están allí a la vista, que sirve para el suministro de la finca del refugio del colibrí. Y como ven, pues el recorrido aquí es bastante agradable, campos abiertos cubiertos de árboles de mucha naturaleza y de el imparable y exquisito sonido de árboles y de las ramas con el viento y de las aves.